Nimbano orasyon manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Impay-pay so ti kabalyero ti inlanad na iti surat na. Ni Doña Margarita ti isarununa patayan. Nangagkaw ti panangbasa ni Doña Margarita iti surat. Kasta unay apungtot na. Agpatinggamat la ti kinadakas nan. Ngam kasano ang mapatay ti kabalyero ni Doña Margarita? Ingatan dalaki di ti pan nakabantay ti Villa. Kan magputunan arumwar day chay. Esmeralda, agdadakkel a problema. Mapattapataan na tayan ti kabalyeraw. Tatang, Impakita ni Gabat tinadait a bulbulong. Amaatap abado ti kabalyero. Anamansyaan iti dara. no agpaysoan na tayo ti kabalyero. Kasanon tatang? Ni angalo day jay. Wano sa bali a kabalyo tinaggaraige. Ni ang ano day jay tatang. Lumapay ka na nagkaraige. Amang ano ada sa bali a tao iti asidag na. Ay, garaigi manan ti kabalyo day jay. Sana ni ang ano ti nagkaraige? Sa bali a kabalyo tatang. At dalakit di dagiti pasurot ni Senyorito Brandon nga indaulwan ni Gabat. Wano ni Senyorito Brandon amismaw. Ado kumagaraig ti kabalyo ti mangagtayo. Kanaon mo't nangagtayo ada napig ti kabalyo tatang. Inakita niya ang alo. Agan anad ka kuma Esmeralda. Malasit ko ti kabalyo ang kadwa ni ang alo. Itaman langin na makitak tayo ta kabalyo. Nalabaga a kabalyo. Nga damaris na po raw. Timot may sa kabalyo ang us-usaran ti kabalyero. Ha? Anya tinakabitin ito korti kabalyo? Pato? Sa... Anya naipalkot? Surat nga ta. Surat nga ta manipod iti kabalyero. Kunak no saan na kunwet al talipgapan. Pudno ka di ginali madaman ko may papanit kabalyero. Pudno, Bruno. Mapattapataan na tayan ti kabalyero. Kapo itinaala abado na nga dadara na. Saan na mapalin? Oh, anya ti saan amabalin, Bruno? Saan na mapalin namatay ti kabalyero? Sakirumbeng amang patay kinakwa na. Ibalas ko tinaramid na kanya. Anya day jeng arimbangaw. Ang mga no addaman ng rimar. Panawan ka pa'y, Bruno. Kas na malalaki la una de tagabat. Inasot na ti paltuna. Sa nagtaraya na nagturong iti gate. Kunak man no na tayon ti kabalyero. Dahito iti surat, senyorito. Nakita dagiti agbambamtay iti gate ti Villa. Surat manipo diti kabalyero. Kunak man no natayan. Jakman mo, senyorito. Nagalis ti biyag na. Kasla po sa asyam ti biyag. Oray siyam tibiyag na! Patayak! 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 Nga masapon na makimagtayo si bibiyag. Ha! Basak man ti surat niya ko nalbayin. Brandon. Awan kanyak. Ken kadagiti trabahador iti asyenda. Nagiti paltog ken bala ang nasamsam iti rancho. Ilemlemang ni Bruno. Ni Bruno! Esmeralda, apay atumtumrem tilwam. Ay, naimbag ta saan nakaanakita ni tatang mau. Mawat anak ni tatang nanang. Malidayan mo titi na pasamak kiti kabalyero. Anya,
Abay, adya tinapasamak iti kabalyero. Imay ka di manay. Ay, lumamuan day ta ni Senyorito Brandon. Kakaasi tayo manan. Day titimbati na surat na nang basahan nyo. Nan. Kanyaya tilinaon day to'y asuratan ako. Basahan nyo. Diyak may turan nga ulitan na basahan. Abay akas di tinagtungpalan ti kabalyero. Nan. Nalabit aday tuyen ti maudi amaawat mo asurat manipod kanyak Esmeralda. Napurwanak iti panakapaltog ko. Amangan no saan kun amalasat daytoy. Ay Diyos ko! Natayan ti kabalyero! Tiyaonan bain. Urek lang nakigtot iti panagbugkaw mo. May sapay mo na di abarang. Nagikiskit din. Inramraman ko abinugkawan, mama. Tandarik peket na tong pa. Man nakibiyangkan muleng-leng ang katulong. May sama tigabat. Nagbayagan ang ngayab kay ni Bruno. Apay nga minaya. At da nakita na kitag bambantay asurat manipod iti kabalyero. Kunak man no natayan day diya kabalyero. Apay ang nakapagsurat pay laang. Anya tinakalanad iti surat. Mabalin ngayong karigatan na tinagsurat sakbay ang nagsatan, mama. Aniya? Senyorito, pinayaban na ka no. Anya ka diti may paiko ka na kayo. Agda magkapailang. Diti basol ko, senyorito. Kaya't mo tapating ka! Manglilipot ka, Bruno. Mabit lang, Brandon. Apay akin nabil mo ni Bruno. Kanpat paturong ang payan ni Tipaltog. Amoyo ka ditilin naon ti surat daya kabalyero. Ni Bruno kano dagiti na alokoy nga akakadwana. Tinangala iti armas. Wino mangilamlambang iti armas manipod iti rancho. Ni Bruno kano tinangidaulo anang raot iti rancho. Anyat kinunang Brandon? Siyak timang patay keng ka, Bruno. Sana siya, kasano kumasak ang papaimbagak pa langit eh. Anya katimanan ti mapaspasamak gabat. Kumaribuso dagiti tao dito'y bilya. Kan apay a pinaayapan ni Senyorito Brandon ni Prunaw. Binilin ko dagiti kakadwag. Asawaran dati aglawlaw ti bilya. Saan lakit di ang makaadayo dayjay tadasugat na. Kansigon iti surat ti kabalyero. Ni kano Bruno kan dagiti na alokoy na akakadwami. Tinangilom man kadagiti armas kan bala anasamsam iti rancho. Anya? Ay, puno nga tadayta. Manglilipot dayta a Bruno. Ang kasano anaamuan ti kabalyero dayta. Diyak mo nanabarang. Numakamag kumati kabalyero. Ket mabalin ama ibagana no kasano. Kanan ay na, pinatay dan sa amat ni Brunaw. Saan kayo ang makibiyang? Iti mapaspasama kiti unag ti bilya. Kakatwa! Kaasi man ni Bruno. Anya kami nanday ka nga inarami ni Bruno. Hoy! Da kayo tita! Tulungan nyo dagiti kakatwa tayo. Uray talo lang ti mabating agbantay iti kay. Siya akong timakam mo. Darisan nyo! Tatang, kasanon da ito'y? Natayan ti kabalyero. San kay kumangagungat? Maladingitan akmat iti nagtungpalan ti kabalyero, Esmeralda. Daytan ti maudi a panagluam. Tatang. Wenno, ay ayatem ti kabalyero. Tatang. May isa nga estranghero ti kabalyero, Esmeralda. Saan tayo nga ammo ti podno a kinatao na? Ngam nagbalin ti kabalyero at aklin tayo at trabahador, tatang. Isutin ang patangkan kada tayo. Tapno lumaban tayo kadagiti naranggas nga asyendero. Sapay kumata aginanan ti kabalyero.
no anyaman tinagbalin agasat na. Naimbag ta nakapagsurat pa'y. Kas insurat na. Anyaman ti pagtungpalan na. Ituloy tayo no anya tinarugyan na. Tatang, Saan ka nga agliday, Esmeralda? Saan pa'y akalibusanan ti amin? Saan tayo nga isadag iti sabali, ti masakbayan tayo? Adda kadagiti ima tayo, no kasano aparmakin tayo ti kabalyero. wen tatang. Ituloy tayo nga rot ti aginsayo. May kasaritak to dadamyan kan teban, no kasano, kan kaano nga aginsayo tayo. Agtrabaho akto iti kalidaan, uray tadandanin malpas. Sige, tatang. Inton makapanaw ni tatang. Agpakadaak ni nanang. Ikarigatak asapulan ti kabalyero. Ya! Partakan pa iti tumarayang alo. Sige! Kabalyero! Kabalyero! Parang kakanyak! Sana mabali na matay ka! Kasapulan na ka! Si katikirin niya lumaban ka dagiti naranggas nga sindero! Pakasangit at manano kastoy. May isa ka lang estranghero, kabalyero. Gamjak mawatan dahi tayo marikriknak. Kasla nagmanton tilubong ko. Kabalyero, patpatgan ka! Kabalyero! Ayan mo! Kayat ko ngagpudno kayo. No asino kada kayo tinalo ko ni Bruno akakadwana. Kat sinamsam yun dagiti armas ken bala yeranso. Ay, nakayo ka na! Imbaga kadikata kayong agpipin na basol kayo. Senyorito, mamati kayo kumakanyak. Jak maraming timpabasol ti kabalyero kanyak. Nagulimog ka. Loko. Urayin nyo kadipaya patayag ni Bruno sakbay nga dagpudno ka na kayo. Pangasi, senyorito. Saan kumapatay? Jak kabalan timang lipot ka na kayo. No awan pa'y dagpudno ka na kayo. Patayin kayo amin. Wanya, si Bibiak pa'y lang deta Bruno. Bitinin nyo latan deta Bruno. Makamu kayo no kaya tiyo apatayin. Ken balagan kayo. Maduktalak lang no sino tinalo ko nakada kayo akakadwana. Patayin kayo amin. Brandon! Sige, gawat. Si kanti makamo kini Bruno. Sige. Mama, Brandon! awan tinagpudno kada kiti pasoro tayo. Anya! Anya ka ron dito! Nabuyak ti panang manmansom kini Bruno. Ngam saan na nagpudno? Dahil tati pagpupong turak. Natangken ti olbud na. Matay lang arunan, di na pala ibagati pudno. Agpakuyog ka kinigabat. Ama panigya kaldaan. Baliwak to akasarita ni Bruno inton makapuot. Brandon, panunuto man na imbag. Kasano anaamuan ti kabalyero ti ipagpabasol na ni Bruno. Saan nga ta nagpadakas lang? Mama, Panunuto man na imbag. masapol sakbayan tayo ti mapasamak. Juan, tama nga no dagiti pasurot mo mutlaan ti mangulag kan ka, Brandon. Santo ang mapasamak na ita. Sige, mapanak kiti kwarto ka. Rumwar kami kan gabat inton madamdama. Nakakaasim ni Bruno o gapat. Naranggas launay ni Senyorito Brandon. Di pa'y naimbakan ni Bruno. Tangiwat yun na barang. Numangag na kayo ni Senyorito Brandon. Dakas lakit di taramidan na kada kayo. Saan na nga ipulpulong Ang pudno nga tatiin lanad ti kabalyero iti surat na. Diyaka mo. Kunak man nun na tayo dahi ti akabalyeraw.
Patapat tala ang daytahan na barang. Gapo iti daraan ay mansa iti nadait abulbulong. Ama atap abado ti kabalyero. Kunak no mabayag ka itinapanam, Esmeralda. Kay, kumusta nga itinapanam? Pinadas ko abinirok ti kabalyero. Napanak iti pagin-insay wakiti. Masansan nga parang idi kanya. Ay, amang ngano natay at talagan. Nanang, Nabilag at talaga ni Senyorito Brandon. Ato nga binti pasurot na. Iswa, si Kati umuna akasaritak, Esmeralda. Si kakuman ti mga loko ikan ni tatang mo. Kaisardeng yung daytoy. saan nanang? Kas inlanad ti surat ti kabalyero. Uray no natayan. Ituloy mi ti laban. Kaya't naasawan, Esmeralda. Amoyaw tinakaidulinan da kiti armas. Nanang umaldaw kaya mo. Agling taak iti kamuti merinda tayo. Pangaasim. Pangaasim, anak ko. Saan ka kumaamang likli? Ni tatang ti kasari tayon to. Ay naimbaglaangan takla at alimulam. Ay mariknak pa yan ti kapsot ko. Dandanimat kit din mairing pas mi agaikan ti kalagdaan. Ay, palagip ko ti kaadda ni Doña Margarita ide. Iso kano ti isaruno apatayan ti kabalyeraw. Ngam imun unamot gayaman ti kabalyero. Adungamin ti pasurot ni Senyorito Brandon. Ay jak pa'y nakasarita dadamyan kenteban. Ngam amangan nuga po iti napasamak iti kabalyero kat mabutingtan. Kasanon, uray dua kamin tulaengan ken Esmeralda ti mabate. Nangyapay lang tararamidam gabat. Agsakay ka ni ti kabalyo. Senyorito Brandon, pudno nga tati inlanad ti kabalyero iti surat na. Wano, kaya't nalang ada tayo ti agpipin na tayo. Anya ti makunam no si Kati umuna patayat. Senyorito, Kahit mo tapaltukan ka. awan ti amo kabasol ko kada kayo. Napudno a katao yo. Ngam, kasano apaltugan ta? Kit awan mo't paltog yo. Oh, salbaga. Diyak gaya man ito ko ti paltug ko. Alam nyo man ti paltug ko. Senyorito, ti man nakigubat. Masapul ang nakasagana a kanayon. Kat, anya ti kahit mo asawan ni ti dayta ha? Paltugan na. Salbag ka. Sakit din ti isuram. Senyorito Brandon, naripatan niyo ti paltugyaw. Amok! Agyaman na. Nanabarang. Ay, naimbagtaan nakamakam kayo pa'y. Dandani akpay natnag iti panagdadaras ko tapno makamakam kayo. Inungtan lang aron ni Doña Margarita. Kaya't dakpay a konsensyahan. Yapay lang dar aramidum gabat. Abuga mo ti kabalyom. Mapantayo nga ro doon, Senyorito Brandon. Masansan ang malipatan ni Senyorito Brandon ti paltog na. Ay, nung kaada pasurot na amakay turod amang paltog ken kuan. Manakip ko lang aron ni Bruno. Maiturad na nga tang aramidan ti ipagpabasol ti kabalyero ken kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepeng kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Kapo iti kinamuleng-leng mo dandanikan napnag iti agdan. Nakita ngamin anabati ni Senyorito Brandon ti paltog na iti supa, senyora. Oh, Kasanong no puno ti ipapabasol ti kabalyero. Kat may sakadag iti tao yu ti manglib at amang paltog kini Senyorito Brandon. barang. Nakabutbutang. Kasanong no ulyan da tayo dito ibilya kat patayin da tayo. Anya ti kinulam na. Ay, Ah. senyora. Kayat mo, tasi kalangan ti patay ka. Ala, in kala jalati ko kan shotgun. Pangasi yu, senyora. Sanda kumapatayan. Naimas pa lang ti mga tiin na po. In kala tilati ko kan shotgun. Urayam ka di ader-der pa iti rupa, may ti katutong pa. Ha? Agunay kan. Oh! Nagsakit si babukal na pakik. Anya na ito eh. Nagbalay ang dara. Oh! Tsak pala na imimbangan. Dantaninak man ang pinatay ni Senyorito Brandon. Sana kaya't na makaungarak. Ayop ngamin na dya kabalyero. Impubasol na tiaramid na. No saan kumapaya na tayo sa pulag. Katsaki mang kamag. Parigatag sa inutan apatayan. Esmeralda. Laglagi pum kadipay daychay a kabalyero. Kasladya ka pa'y lamamati, nanang. Nagdaras dagiti pasamak. Impang tanaan ni Doña Margarita ti sumarunong amatay. Kat mabalin ama o di apatayan na ni Senyorito Brandon. Ngamisumot din tinatay. Awan gaaway dagiti manglaban kadagiti nabilag at tao anak ko. Nagam, di nakdenggan di tatang mo. Nanang, kaslagdwa-dwa ak anatayan ni kabalyero. Aging ka nga awan makita abang kay na. Ano niya ti kayat mo asawan iti dayta, Esmeralda? Inton makasangpat ni tatang. Kasaritak to. Sapulan mi ti bangkay ti kabalyero. Anya? Ay, masapul ka di pa'y laang nga aramidon yun dayta, Esmeralda. Masapul ang mapanagnakan nun na tayon ti kabalyero no saan nanang. Iso abirukan mi ti bangkay na. Tapno maitabon. Adda nun ni Senyorito Brandon. Naaldawan da nga imbay dito'y kalendaan. Amban damot nga tananatayin ti kabalyero. Kat iso ti ipadamag da. Maragsakan lakit din ni Senyorito Brandon. Ngam saan pa'y analpas ti laban. Tonto kayo, agulimag kayo amin. Tapno bang yun ay bag ti bagak kada kayo. At dalamang ko ag sa sarita ti takapaltugak. Kaya tiyo ka di ti matay amin ha. Saan ka niya, Senyor? Nagrangkas mo dyan ni Doña Kayo. Margarita. Saan na ipaypayso na apatayin? Maraan. Na. Si imam na addaagin na rasa aso nagkikinisim kadakwada. Ay, uwan, senyora. Nalpas na kayo na kinasarita ni Brandon. Nga masapol akasarita kayo manan. Agpod no kailangan no asino ti nakakumplot. Wano kimomplot kini Bruno anang raot iti radyo. Saan may marami dito, Senyora? Senyora, saan may marami dito? Injaya kidi kadag iti trabahador kay kakida iti sangagasutaribo. No maitudo dati paglimlimangan ti kabalyero. Ita ijayak manan kada kayo. Ho. Nakalagatan ti sangagasutaribo ang pisos. Ha, nangagyaw? Ha. Isungag panunot kayo na ibang. Da kayo akakumplot ni Bruno. Ag panunot kayon. Awan ang mumi dito, Senyora. Tonto! Senyor. Ha! Maduktalak lang ti kinapudno.
Jack boom dang amang patay ka na kayo amin. Urayin nyo kanipay lang asagay saan kayo kulatan. Pangaso, senyora. Tonto! Barang yawag naman kanyak day ta shotgun. Doña Margarita. Saya to mayawat. Tama ka na may batam kat pumutok. Matay tayo amin. Natayan, ti kabalyero. Awanan, ti pagpampanakilyo. Isong agtulnog kayo langan iti bilin. Asintado a pumaltog ni Gabat. Iso ti nakapaltog iti kabalyero. Asino man asumupyat kada kayo. Matay! Nangagyo! Kahit yung ka din ti matay! Santay, senyorita. Ngam sa anak pa yan alpas ka na kayo. Uray na tayon ni kabalyero. Da kayo analimad akakumplot na. Isubliyo langan da kita masken bala. Iba kayo no sa dinot din ng ilim mga nyo. Tagong gunaan kayo. Nakapuot kagaya mon Bruno. Kumusta ante marikrit nam? Unak na matay ako na. Ay, masya anak launay ken ka. Idi pinitin da kalatan nga awan puot mo. Awan dumam iti ayop iti namay andag iti kakadwam amis mo. Ay, anya ngamin ayat inararamid mo. Sana po no ti pagpabasol ti kabalyero kanyak. Kasano ko maamaramid ko kit jak pa na imbagal nila eh. Ang mga no binilin mo dagiti nalimod akakadwam. Nagasat kayo ta sa anak na makapigsa nga agbuktot. Kasano ko mamakaror na iti bilya nga awan makalaw. Kat agpatpatnag nga dagbambantay iti ruangan. Apay nga rod akas di ti insurat ti kabalyeraw. Nagkunang kayo no di mawatan. Kaya't ti kabalyero, anak kami apasurot ni Senyorito Brandon, timang patay kadakwada ka ni Doña Margarita. Eh, nakabutbuting matano kasta ti mapasamak Bruno. Kasaritak to ni Senyorito, papaman na makapapigsak. Ay, mabisinak. Yalandak man iti kanag. Ikarigatak ti mga anak. At daibagat kada kayo, senyorito. Ngam, saan kayo kumaagumurgura kanyak? Dakas ka di day tangi bagam kawat. No impabasol ti kabalyero, ken ni Bruno ken dagiti na allokoy nakakadwa. Anang samsam kadagiti armas ken bala. Apay nga injayaan nyo pailang dagiti trabahador iti dakkel agatad. San mo ka di amaawatan? Kayat ko ang mapasubli di kaya nga armas ken pala. Tapno sana maaramat apang laban da kada tayo Gabat. Nalaing damat anang ilumang kadagiti armas, senyorito. Ken adda pay may sasaludsudak. Mamati kayo kadi. Iti imbaga ti kabalyero. Ah, Wano? Kaya't nalaang ang makalaban nyo dagiti mismo apasurot nyo. anya. Nasukir ni Bruno. Takayat na abalsan ti kabalyero. Ang no kalabanan na kayo. San ka di nakapapati day ta? Namin adon adandani pinatay ni Bruno. Ket san na nga ta ang mapanunot ti agibalas? Senyorito. At ay bilin ko king kagabat. Yak kayat apat-tapat talangan. Masapol ang masigurado yo anatayin ti kabalyero. Mangala ka iti ebidensya. Nakisiimak itay ni Damian Esmeralda. Agdadanon kaminto kadagiti kakadwa tayo iti balayda. Tapno pagsasaritaan tayo ti panangrugi tayo manan nga aginsayo inton agsapa. Wan tatang, uray na tayo ti kabalyero. Ituloy tayo na anya tinairuki tayo. Ngam adda pa'y kayat kong aramidan. Esmeralda, Masapol ang maamuan tayo nung natay at talagang ti kabalyero. Masapol ang masarakan tayo ti bangkay na. ngam saan tayo ama sinunoo?
no sa dino tinakapasagan ti kabalyero. Sa pulan tayo. Uno, oras siyak tulatan, tatang. Kalpasan ti panagin sayo tayo, inton bikan. Biro kag ti bangkay ti kabalyero. Apay nga ni Rami yun ay mama. Kasanon na pudno nga kumplot ni Bruno kadagiti pasuro tayo. Kat linib at da kayo apaltugan. Brandon, Nalpasan na kinasarita kita itay bigat. Siya ko di makamo. Noan niya ti sumarno nga Rami de. Pinampanunot ko tinagsaritaan may panggap itim butaktak na iya kabalyero. kat patyamat na ita agabat. Oray ni gabat. Saan ka unay ngagtalakan ko na? Napaneknek akong ti kinapudno na, mama. Kita da kalintagan na. Naimbag lang no nagparbo ti kabalyero. Tapno na tayo taglalaban, amis mo. Ngam, kasano kumaanamuan ti kabalyero tayo na? Oh, tonto. Ngam adda pamatik iti kabalyero, mama. Namin adon adandanik na patay ni Bruno. Kat pampanunutan na lagi diti mang balas kada tayo. Katan niya pa'y lang nga Roger Aramidang Brandon. Di mo pa'y lakit patayan ni Bruno. No saan mo ama ituran? Bilinak ni gapat. Isot magpatay kan kuwada. Kasarita anaimbag pa ni Bruno, mama. Masapol ang mapagpudnok sakbay apatayin tayo. Wano, masayangan kay tibiyag ni Bruno. Ama mo dakon, mama. Awan san tuwag no siyak ti makapungtot. Saan kong ilalaan ti biyag ti ore asino man. Nusanan amay subli dagiti armas ken bala. Bayan tayon. Aniya? Nabilig tayo. Ado ti pasuro tayo. Uray pa'y matay ni Bruno kung dagiti kakumblod na nukas pangarigan tapod no daya. Apay arimwar pa'y laeng ni Emiliano. Saan ka di anabanaw? Imalati labit iti balay damanong damyan, nanang. Anak ko, talaga ka di nga ituloy yung ti panggapyaw. Natayon ti kabalyero. Awan ti gawayo. Kado ti mairamraman. Kasanon, no may saak to kadagiti taksang kasan. Nanang, saan kayo kumangagsao iti kasta? Numatay kayo kinitatang. Awan mat sisirbi ti biyakon. Da kayo kanitatang mo ti pampanunutag anak ko. Agbaligi kayo man, at danto pa'y serbina. No agpada kayaw, ang maisakripisyo ti biyag na. Sige man. Napatagtipan na kawaya-waya tayo, nanang. Para kadagiti ubing. Tapno saan danto ang maipada kada tayo. Isagana tayo itong dagiti armas tayo kakadwa. Narugyan tayo ti agin sayo. Katinto nakasagana tayo. Rugyan tayo na labanan dagiti naranggas nga sendero. Nakaparabaw ka dagiti dadakkel abato dagiti nagawangan ti dilata. Apag sursuruan tayo nga agpaltaog kakadwa. Kastamot pa ilan ti ramay din tayo. Tainton sumarunong. Dagiti narigrigat to pa iti isurok kada kayo. Agin sayo tayo pa'y amakilaban iti mano-mano. Kano kasano ti agaramat iti punyal. Juan. Anya, nakasagana kayo kadin kakadwa? Sige. Putputan nyo na yung bagtiputan nagiti paltugyo. Katsirigan nyo na yung bagti kayat yung apaltugan. Agbilang akiti talo. May isa. Dua. Talo. Imbilin ni Senyorito Brandon asapulan tayo ti bangkay ti kabalyero. Iso nga agwawaras tayo. Ni Borsio ti mangidaulo iti Hacienda Siledonia ken Hacienda Serbando. Ni Tarok iti aglawlaw ti kabalbalayan. Ni Carias iti agtorong iti rancho. Ken Siakmat iti katurturudan. Alas 5 pa ti bigat. Kat masapol ang makasubli tayo inton makapagtangkayagan ti init. Nawatan nyo!
palaingan dagiti kakadwata nga agpaltawg, Esmeralda. Wen tatang, inton malpas ti pan nakagaik ti kaladaan, at adunton ti panawon tayo nga ginsayo. Masapol la maisuro da pay ngagsakay iti kabalyo. Wen, makiranget tayo ang nakakabalyo. Kas iti aramidan ti kabalyero. Tatang, inton makadanon tayo ti katorturudan, aglinong kayon tupay lang iti sirok tayo jay akayo. Adayon dito'y manipod iti asyenda, Esmeralda. Nakadanon nga ta ni kabalyero dito'y. Ha? Tatang, kitaan nyo. Adda cross iti nagbaatan tinarupos akayo. Kanti kayong awan bulong na. Ay, kasta unay ti panagtimpayo. Natay sa ngagpaisong ti kabalyero. Nay, krus nga agpaisaw. Anda na itanam iti daytoy apasait. Saan pa'y anabayag anakali dayta apasan? Tatang, pasain niyo tayo nakasulat. Kabalyero. Born October 9, 1958. Died May 13, 1982. Tanam ti kabalyero. Pamanagnak anatayin. Oh. Diyos, ti kumboyong. Maingal aman nakigubat. Ababalaunay ti biyag mo. Ikarik iti sakaanan ti tanem mo, kabalyero. Noan niya ti inrugim amang laban kadagiti naranggas na sintero. Siyak ti mangida ulo kadagiti naalukoy may akakadwa. Agbalinak to ama ingal, ama nakigubat. Ken nasiglat a pistolera, kas may sa kabalyera. Adda sumungad anak kakabalyo. Dagiti pasurot lakit din ni Senyorito Brandon dagita. Amangan do sa pulen damat ti bangkay ti kabalyero. Sana mabalin makita tayo, tatang. Papantayon. Subyan kayo to, kabalyero. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kitaan nyo dahi ta krus kakadwa. Dito'y lakit diti na kahit naman ti kabalyero. Amo, yan nakasulat ni Cross. Kabalyero. Naisurat ti petsa apan nakayana. Ken aldaw apan nakatay na. Ang lahat. Saan ana ilanat ti pudno anagan na? Saan na bale? Nakaala tayon ti pamanaknak, anatayon ti kabalyero. Maragsakan lakit din ni Senyorito Brandon, iti ipadamag tayo. Amangan agparambak, kat agpaparti iti baka. Granip tayo ti anak kan bulutan na mo. Awanan ti estrangero. Awanan tayo dyan kabalyero. Sige nga rodan kakadwa. Yun. Agsubli tayo ni Jevilla. Yun. Panagkunak, siyakla ang tinakakita. Adayuda nga minunay. Ni Esmeralda lakit ti dayjay. Napuutak ti papanaw na iti kakatluwa kapasurot ni Senyorito Brandon na nabarang. Nakadado na. Awan samot ang tinabati ang nagpantay iti ruangan. Papadanda ka no? Di man lang ko idirabi kat pasapol ka no ni Senyorito Brandon ti bangkay ti kabalyero. Agdua-dua ka di anatayon na diyang estranghero. Diya ka mo. Masapol ka no nga dapam managnag anatayon ti kabalyero. Nusyak lang. Kayat ko si bibiyag ti kabalyero. Anya? Katrautan na tayo dito'y bilya? Naturad lao na yan. Malagsinano lumipat. Kaya't ko siyak ti makakimag iti kabalyero. Kat ikaro na nagiti basol na kanya. Saan nga mdas ti biyag na pagbayad na? Ilog ko dati ito'y asurat ti kabalyero kanyak. Dagito'y lahangan din na bati apakalaglagi pakkan kwa na. Natay,
Adyak man lang nagtitimag na. Saan ko man anak kasarita? Adyak man nakita tilangana. Sabay ko ma. Taagin na nanti kararwana. Esmeralda, aglulwa ka. Amang ukag ka dagiti surat ti kabalyero ken ka. Tatang, kunak no kay muyog kayo kadamanong damyan. Nang ko titimag da itay. Urayin dak. Makitak iti rupam. Tinalaos aladingit. Ay ayatem ka di ti kabalyero. Tatang, Kaya kung urayan ti sungbat mo, umdasan ti makitkitak ken ka. Sayang apanagayat. Ngam, saan asayang tibiyag ti kabalyero? Gapo, nanadardara pa'y adang-hadang ti sumaruno. Esmeralda, matay. Dagiti rumbang matay. Da kayo lang ka dagiti kinakuyog mo ti dimteng gabat. Ayan dagiti dadduma. Ang mga numadamdamalaan kat dumtang dan senyorito. Napintas adamag. Nasarakan mi ti tanam ti kabalyero iti katurturudan. Pagkunaan yu ti dayda. Nakita yu ka di ti bangkay ti kabalyero? Nakita mi ti krus iti disso, anak kay tanuman ti kabalyero. Saan mi nakinutkot ti bangkay na? May saka pa'y mo tatunto. Apay at di yu kinali ti tanam na. Tapno maamuan nyo, no tila nga ti kabalyero da jay. Ang mga no ay salang ka dagiti trabahador. Mabuting ka kadi, amang kali iti tanam. Mabuting ka makakita iti bangkay. Tamang ano agparang telalya. Nagdakkel ti bagim limalakyan ka. Mainil ka man nakigubat takrot kay ti bangkay. Agsubli kami iti katurturudan, anak kakitaan mi iti nakaita naman ti kabalyero, senyorito. Kutkuton mi ti kabalyero. Dagiti mo lang kakadwam ti agsubli. Ala, mapankan iti kalendaan. Sumarano aktokin ka. Urayak lang ang makasubli dagiti kakadwam. Amang kutkut iti tanam ti kabalyero. Hanggan! Kadayta kay bilin mo kinigabat, Brandon. San ka di pala nga umdasan nakita dati tanam ti kabalyero? Apay apakutkut mo pailaan. Tapno mapanagnikan tayo no talaga ati kabalyero dayay. Kat anyak pamayami ti bangkay. Iyawid mo dito Villa. Ang pampanunod ka kadi, Brandon, ha? Saan nyo kadi akay ta makita ti rupa ti kabalyero? Masapol na mamuan tayo no anya talaga ti kinatao na. Saan ko akayak ti makakita iti bangkay? Awan sirbina. Uray maamuan tayo kinatao na nung natayan. Sige. Bayan nyo nga rutin. Ay, gabat! Agsubli ka! Mapankan ni ti kalendaan. Sumaruno akta inton madamdama. Kasaritak lang ni Bruno. Daitan ni Senyorito Brandon, Bruno. Imbaga kon kenkwana, akayat mo akasarita. Masaya at launay. Tatno makapaglinawag kami ka ni senyorito. Anya ti kaddampay lang dito inanabarang. Umulikan! Manda ka sa pulan ni mamaking ka. Panawan kayo nga rutin kini Bruno, Senyorito Brandon. Anya ti bagam kanyak, Bruno? Namin adon, adandani ka na tay. Senyorito, mamati kayo kumakanyak. Sana pudno timpabasol ti kabalyero ka na kayo. Kaya't na tayo lang ariribukan. Kaya't na tayo tagpipin na tayo. No si kalaang, Bruno. Kabailang kapatayan. Uraitan. Kahit mo, ha? Pangasi, senyorito. Saan na kumapatayo? Mamati kayo kanya. Tila ang kabalyero kung nagiti trabahador, ti kabusor tayo. Anya di kadam gabat. Anyak masakulo kanyak. Uray anyat ar-aramidan nyo, awan ti maamuan nyo maipanggap ka dagiti armas kan bala.
Natangkan ti ulbod yo. Ang natayan ti kabalyero. Saan nyo akabalan ti bilag ni Senyorito Brandon? Ado kami apasurot na. Matay kayo lang, Esmeralda. Kasta ti panang ipagarok mo. Ngam oray puling makabulsak. Saan ka makapagulbod kanya, Esmeralda? Di ka di makaawat ha? Saan mo amawatan ti kayat ko asawan? Nakita kayo kinila kay Emiliano. Napanagnikan tayon anatay atalagan ti kabalyero. Ha? Saklaan tinabati amang ipatpatagkan ka, Esmeralda. Anyan anagimnas ti buklentang ayan-ayat. He! San ka pagtatakunan gabat kagurgura ka? Aday wanak! Tinungpan. San ka ngagtignay ti jak magustuhan? Nakasagana ak amang paltugkan ka. Oh, Esmeralda. Naturad ka amang paturong iti paltog kanya. Ang amingkat, asaan ka atutupan? Gapo, tay ayatan ka, Esmeralda. Ay, urayak lang nagkintayag iti inaramid mo, Esmeralda. Kasanaon, no inagaw ni gabat ti paltog mo. Saan mo ang magawayan, anak ko? kapoy ti panakatayan ti kabalyero na anang. Ad-adda ati muradak. Saan ka mabuti nga matay? Ay, anak ko. No saan ka mabuting amatay? Siya kumamot at ipanunuta, anak ko. Nanang, Saan kayo nga agsabakan ni tatang mo iti patay? dinggad ko mananang. Napabot-botang tayo latan. Ano ti mapasamak kada tayo? Nabayagan nga ibagbagak ka ni tatang mo, Esmeralda. Pumanaw tayo dito yung asyenda. Saan tayo apumanaw, nanang? Nasaysaya at no dito tayo ama itanong. Nigabat laang ti dimteng. Natured tanatayin ti kabalyero. Ngam no pagarupan da analpasan ti amin. Nagbigdot da. Babaan kada kami kan Esmeralda. Kendagiti na alokoy mi akakadwami. Apakay ramanan dadamyan kan Teban. Saan da kamintun ama irurumen at trabahador. Nakasagana kami amang ilaban iti kalintegan mi. Uray adu adara ti agayos iti asyenda Margarita. Si maruno adimteng ni Senyorito Brandon. Kat umaydan dito ayan ko. Ituloy ko na tati panaggabian ko. Ama Emiliano, asarteng nyo pa ilang trabaho. Ang mga ano ni Senyorito Brandon ti magabyon nyo. Ay, anya ka diti ibagayo kanyak. Napigsa ka pa'y maglagay mga gabyon kay Emiliano. Panag ko na, kabalang ba itagbakla iti paltog? Saan abakbaklayan ti paltawg, Senyorito? Ipaturong mo iti tao akayat mo apatayan. Naturad ka mang ibagay ti dayta. Amo ka may saka ka dagiti nang raw ti tiransya. Ngam natangkin tolbudyo amang ipodno. No sa dino tinangilimangan nyo ka dagiti armas. Awan amok iti ibagbagayaw. Natayan ti kabalyero a pagkarkarit yo la kay Emiliano. Awanan ti gawayo. Bayam latan no kahit dati lumaban kabat. Kabalan nyo, timang laban kanya, ha? Saan kayo ka di ang mabuting nga matay? Nangag mo laka Emiliano. Awan, malukoy mo akadwam. Kenuray, dagiti kadwayo anang raot iti rancho. Mabuting daan. Ngamsyak, iti kaanuman sa anak ang mabutang kada kanyaw.
Nagbati ka pa lang dito, Gabriel. Umuno na ka ito nga gawid ng kadagiti trabahador. Kahit kung ikan iti pagnakman nila kay Emiliano. Senyorito, Saan ko magustuhan ti panangsungbat na kanya kitay. anya ti kayat yung aramida, senyorito. Makamu ka. Uray pa'y patayam no may turid mo. Kalpasan anapuruwak a pinaltugan ti kabalyero a nakatayan na. May samat alakay ita ti matay. Sigurado ka kadi iti dayta? Gabat? No day tatibilin nyo, senyorito. Agsangit lagit din Esmeralda no matay ti amana. Ken ka asimat ni Bakat Susana. Iswa, but-but ng blaan. Sige, kapan kami? Amok. Asaan na ama iturad amatay nila kay Emiliano? Gapo kin Esmeralda. Talaga ngay ayatan na o. Yaman ak, iti ito tinimpla makapek na nabarang. Kasapulan ang mapasublik adaras pigsak. Anya ka di tinagsaritaan nyo kini Senyorito Brandon. Saan nyo nadamagan na ito? Pinton na pigsakon. Masapol nagtignayak. Nagibalasak. Asino ti balsam? Saan kayo man nagdamag-adamag? Nasakit oray tinakam ko. Dandaninak man ang pinatay ni Senyorito Brandon. Kan imbabay nak ni Doña Margarita kanagiti kakalwak. Gapoy ti dayjay a kabalyero. Ti kabalyero ka di, ti kayat mo abalsan? Kano na tayan? Oray asino. Basta makabalasak. Namin adong adanda dinatay ni Bruno. Ay, punon sa itay pagsasauda, narigat amatay ti dagas aruo. Saan latang agnakap? Asino nga tatibalsen na? Da Doña Margarita, ken Senyorito Brandon nga ta. Marag! Itaman na sino nagitidimta ka nakakabalyo. Ni Senyorito Brandon ti may sa adimtang senyora. Ngam awan mo't ni gabat. Umasinag ka, tasan ka makipipinlukaw. Punta. Senyora. Oh, kumusta ni Bruno? Nakasaritam? Uwan senyora, ngam nakapsot pa ilaan. Gungunana. Damagan ni Doña Margarita tinagsaritaan ni kini Bruno. Ay, kakaasiman nga tan. Ay, nasipngitan tayaw kakadwa. Parpartakan tayo ti magna. Kat adayo pa iti pagawidan tayaw. Sana bali ta aging galaengan iti Biyernes ti panagtrabaho tayo iti kalidaan. Makaina na tayo tunggal Sabado. Napintas nga aldaw a panagin sayo me. Masapul asaganaan mi ana imbag ti panakirangat me. Kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Ha! Garaigi ti kabalyo. Dagiti nga tapasurot ni Senyorito Brandon. Ha! Ti kabalyero nga agpaiso. Agam na tayin kakadwa. Impagarup yung ata at ti kabalyero ti nakasakay iti kabalyo. Mangnamnama kayo katipay lang nga si bibiyag ti kabalyero. Awan pa'y tinagungar anatay. Ti amo megat nakaadayukan gabat. Anya ti masapul mo kada kamay. Sika lang ti kayat ko akasarita, Ama Emiliano. Hoy, na kayo! Mumuna kayo nga gawid! Sige kakadwa. Panawan daklatan. Saan kayo ang madanagan?
Anya ti masapul mo kanyak, gabat. Sana magustuhan ni Senyorito Brandon ti panang sungbat mo kankwana. Anya pa lang ti pagpanakilyo, kat natay lang nga rudan ti kabalyero. May salaeng nga estranghero ti kabalyero, gabat. Da kami at trabahador ti ad-adda amaseknan iti kasasaad mi. Apay, dakas ka ti agsao. Ti mangipagsa, iti birbirukan mi akalintagan. Daytoy ti ibagak kada kayo. Nakakali ti may saasa kayo iti tanom nyo, lakay Emiliano. But nga nak ka di. No kaya't nak apatayin. Anya pa ilaeng ti aramidem. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasangsangpet sa laang ni gabat na naparang. Saan sa nakikuyog ka nagiti kakadwana? Jakman amo no apay. Ang mga no, at dapay lang ang ibaunan ni Senyorito Brandon. Loko agabat. Dakkelan ti pimangasan na. Linabsan na talata na kas lapungdol. Nagdadaras nga imuli iti agdan. Ang mga no, adda napatag nga ibagana kini Senyorito Brandon. Ay, adda ibagam ka di kinkwana. Intun umuli kayo ti Villa. Ibagayo kayat ko akasarita. Panawan ka pa'y kiting. Ang mga no aday baga ni Doña Margarita kanya. Maungtanak tumaday. Malagip ko ti panang ibabay ni Doña Margarita kanya. Iti imatang nagiti kakatuwak. Natayan ti kabalyero. Isuda kan Senyorito Brandon ti palsag. Talaga naturad nila ka Emiliano. Sana nagbutangking ka. Anya tinarabid mo kengkwana, gabat. Masyanak lang amin kinkwana, Senyorito. Wayak amin awaya amang patay kinkwana. Numatay nila ka Emiliano. Agbutengan dagiti trabahador. Awanan ti makabael asungapiat pay. Amo kasaan nyo akayat amatay nila kay Emiliano. Gapo, kin Esmeralda. Ulitin man ti kunam gabat. Senyorito. Ulitin man! Hoy! Bakit barang? San kayo makibiyang no san nyo akati may ramraman? Ikuha, senyorita. Pumanaw kan! Dahil ito'y titandaan ng gabat. Uray asino at trabahador iti asyenda. Ken uray da kayo at tao. Sandak amalisyan. Sa anak mo't amasyan ka na kayo. Maawatan. Paspasang tiyag triangalo. Kung nanimanong teban a pinanawan da ka ni tatang. Taday tatibili ni gabat. Ang mga nanyat inaramidan ka ni tatang. Magaluan kanyak na tiyag gabat. Isuti mo na patayak no dadakas ni naramid na kinitatang ko. Apo yan nagikis ka habarang, ha? Ha? Anyat pagsangitap, kaya mo tanayo nakpaya, ha? Ha? Sandangan ko maabugutan. Nasakit iwan ko iti parang tungpayo ka niya. Uray pa'y patayin ka barang. Nakitam ti panang paturong ko iti paltog ka ni Bruno, ha? Si Kantulakit din, ti jak maiturada patayan. Gusto lang mama. Oh. Nakasing data ba kayo? Di ka kabaluspak. Nagsakit-sakit ko magkaw. Ala, anya ko ba ti pagkikisam haton ta? Asino man nga agbidot, madusa. Hala, bumangon kan. Ang mga dudakdakes teramidin ni mamaking ka.
Anya kami din nagkikisan nyo. Nakitutak iti panangdanog yung kinigapat, senyorita. Adula amin. Kat, apay ang nagikis ka. Rebag na madu sa atin nagbindot ko nakbanan. Pumanaw kang aminin, tama nga doon nagdagis na ramay din naking ka, nanabrang. Sige, senyorita. Apay nga mamilim na subsub mo, kapat. Dardara man. Apay nga na banak, Bruno. Anya ti ibagam kanyak. Pagsalsaludsudan ka, sa balikit din tidamdamagam kanyak. Ngam uray saan nakasumpatan. Amok at dinusa na kamanan ni Senyorito Brandon. Anya ti ibagam kunak. Uray naknagsao, dangin nakpay. Talken na ka ni Senyorito. Idinto amulang-lang kamot kaayam. Saan ka ngagsasaw iti kasta? Dandani kan natay, tapno amom. Sanak to amatay. Sikat ipatayag. Agawa am tiyagpapigsa, Bruno. Agrangat tanto manan. No palubusan naklakit din ni Senyorito Brandon. Kalpasan ti kabalyero. Sika, ti sumaruno apatayak. Tiloko agabat. Pinanawan na kining. Oy, nagsubli ka. Saan tapay anal pa sa nagsarita? Sikanto pa'y tipatayag. Da kayo kada Senyorito Brandon. Kendon niya Margarita ti ungawag. Ay, Esmeralda. Apay asinabat nakpailaeng. Kakaasi kayo matamagmag na. Naamwak ti ni Manong Damian na pinagbati na kayo ni Manong Gabat. Anya tinaramid na kada kayo. Pinangtaan nak. Ngam saan nak anin ang ran. Di ako nan bain. Taakas na tinaramid na kada kayo makaraman kanyak ang mga napatayo kon. Bilin kano ni Senyorito Brandon ti panang panta na kanyak. Saan na kano anagustuhan ti panang sungbat ko kankwana. Ay, saan mo kumapinanawan ni nanang mo? Nagpakada kakadikan ko na. Saan tatang? Ipambar kong tulatan asinukon kayo tapno saan kayo kakaasi ang magmagna. Ne, awan mo ti kabalyo ni Esmeralda iti nakaipakudan na. Napanan na pailaang na ta. Saan mo ta nagpakada kanyak? Dan sa mo tanda ka sa napasamak ka ni Emiliano. Ada sumungad ang nakakabalyaw. Ay, ni Esmeralda. Kadwa na ni Emiliano. Agday ko. Nautput pa'y lati upak gapat. Nasakit pa iti ulo kandag iti tumangkaw. Anya nga minti nagikisan nyo na nabarang. Nay, Amoy lang nga roda na sang kabasit labid dot. Dusaan na kayo ni Doña Margarita. nakitutak garon iti panangdanog ni Senyorito Brandon ken ka. Anya ngamin ti basol mau. Saan tayo napagsaritaan dayta? Uray labim tak ti bibig mau. Awan anyaman na daytoy. Naagasa kon. Amoy umutan asang kabasit labid dot tayo. Dusaan da tayo. Kastalaan ti mababaon. Naimbag man, tasaan nga agsakit tinakab mau. Ni Bruno kat mangipangpang ta. Ay, bayan nyo latan ni Bruno na nabarang. Basol na matlaang dagiti mapaspasamak ken kuana. Apay asinukon mo pa'y laang ni Emiliano. Saan mo mutasikon nga aramidon day ta anak ka? Maasyanak nga rod ka ni tatang, manang. Ay, nadalaki din na dagsing nagapuna. Amok nga adda dagiti banag nga ilimlimod yokon ni tatang mo kanya. Tapno mamingga kayo amang palutpot kanyak. Ibaga kong tipod no. Imbaga ngamin ni Manong Damian kanyak a pinagbati ni Manong Gabat ni tatang. Anya? Gamsaan kayo madanagan, nanang? Nakasangpot ni tatang nga awan dakes ang napasamak kan kuana.
Intong bigat anak ko. Kadwaom di tatang mo. Sa nabalin ngagmay-may saak dito'y balay. Sa anak ka maan-ano. Ngam, nalipatan nyo ka din di naramid ni Doña Margarita? Anak ko. Lukas pangarigan, tadakes tigasat ko. Kapo iti kinaranggas dagiti asyendero. Kidawag kada kayo kanitatang mo. Awan kuman ti sabali amatay. Apay nga agtugtugaw kapailaang di tiruar. Nakaturogan ni nanang mo. Or-urahim ka di ti kabalyero. Saan nga agsubli ti maysan anatay tatang? Agyaman tayo langan kan kuana. Gapo ka dagiti nasamsam tayo nga armas. Ama usar tayo iti pananglaban tayo ka dagiti asyendero. Anya nga ron ti pakariribokam. Diya imbaga ni nanang. Ano kas pangarigan tamatay? Gapo iti kinaranggas dagiti asyendero. Saan ta kumamot amatay? Saan amatay ni nanang mo, Esmeralda? Dagiti naranggas nga asyendero, kan dagiti pasurot na tirumbang amatay. Naibaga na kanyak ti kasjay. Takayat na ngayon tunpikat, kaduan kayo nga agtrabaho iti kaligtaan. Dua lang nga aldawan, malpasan. Patgan tayo langan ni nanang. Ngam, malagit mo tinamayan ni Doña Margarita ide. Kasilatan ti aramiden tayo tatang. Itulnog kayo. Kalpasan na kat agawid akmat laang. Sublan kayo nito, inton malam. Sige, kasta nga ron ti aramidem. Ala sumrektan. Nabaliwak to akasarita dadamyan intong bigat. May papan iti panagin sayo tayo. Wed tatang. Agin sayo tayo iti tinakyagan kan panagusar iti punyal. Adda amok anapintas sa pagyanan tayo. Kan adda napatag nga ramiden tayo. Nakapuro ka kita eh. Nalukagak. Gapo iti panagot-ot na iti sugat ko. Nakaturog matan ni nanabarang tapag timpla ko may kapay ka. Anya nga ta, nusumre ka iti vilya. Agaruro ka, tapos na awan makadlaw kanya. Unsa. Diya akong urayan na may mabagan na iti sugat ko. Itan ni patungpal ko ti panang bales ko kada senyorito Brandon kanton niya Margarita. Gudas idang agina. Ti imukok. Maaramat ko na itay ti panggap ko. Tano makadlaw na iti kakadwak. Baka milakit ti tagpipin na tayo. Kanibusanan nyo itan arabi. Anya tayo dyan nga niniwan. Agar arudok nga agturong iti vilya. Adda nga ta nakastrak akabusor. Ang imposible. Natayan ti kabalyero. No dagiti trabahador. Nagturad dalakit din. Agin inayadak amang surot iti dayjay nga niniwan. Sakbay ang makadanon iti atan. Magkaasidaga kon kankwana. Sino ka? Ni Bruno Gayam. Bruno! Check ni Gabat! Kapat? Apala sinurot na ka? Di ka kumamapantulungan na itiagbambantay ti ruwangan. Katsi ka. Papanam. Nalukaga, gapo iti panagot-ot na iti sugat ko. Diyak maten makaturog. Ringag ko manin na parang.
Saan ka na makastrik iti Bilya? Ta nakarikupon ti Ridaw. Maturog siguro ni Nana Barang. No makakape ka, sumurot ka kanyak. Saan may ibusan ti pagkape dagiti agbambantay ti ruangan? Oh, saan ka mata sumurot kanyak? Ang subyak langan iti pagitidak. Yagan naktulangan iti kapek. Damat lagayang masapol mo kanyak. Paidanon mo pa iti kapim. Nagnam ay kalao na yan. Nakadupay lasom. Tas lagdwa-dwa akapiti masapol ni Bruno. Kadang sakit di dakas apanggap na. Anda nang ilukat iti Ridaw. Brandon, si kakaditi nang ilukat ni Ridaw. Anya ti bagam kanyak. Maning singa ka iti turog. Sana sumumpat. Sino ka, Dorsok? Kasano nakastrik ka dito kwartok? Sumisilaptid kam na anak kalingay mo ko. Ada paltop na. Saan? Aday wanak. No kwarta ti masapol mo. Uray man agatad. Itit ko. Ipadpadalan dati at intugnay mo ko iti rupak. Saan? Saan? Mama! Anya ti mapaspasama ka na kayo? Ti kabalyero. Awat matsukat ko. Lukas na. Mama! Nagplang, Richard. Nampun. Kulang lang. Naputnod. Lukutan niyo kumatiri daw. Ni pardon. Nagtagtagayin na paglag. Nagtakas ang dayjaya na pasamak. Ititagtagayin ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan na ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahito yun ti danom, senyora. Uminom kayo tapno mabang-aran kayo. Nagyaman ak, barang. Apay kas ti panang kitam kanyak. Kaya't mo tasulog kag tamulagat mo. Pumanaw kay ngaminan, nanabarang. Parbangon pa lang. Maturo kay pay. Sige, senyorito. Awagan daklaan no kasapulan dak. Yakon makaturog no malukaga. Tuwan, mapanggan! Tanyat kaya't masawan iti day tabarang. Ang subli ka man tasulog kag na kita mulagat mo. Bayan yun, mama. Saan ka ngagpungtot? Anya ka di nitagtagay na piyang. Tiyawalan ba na kabalyero? Ha? Siyempre kampay iti kwarto kat binagsul nak babaan ti atindog nga imo ko. Ay, tagtagay ni lang dayta, mama. Dayta ti kapungtot ko, Brandon. Natay lang aro doon, magriribok pa ilang. Habang katurong akpay nga rodita. Puno, hamakan ba't no saan pa yan natay dayjaya, kabalyero? Imposible daytang ibagbagayo. Naitanaman ti kabalyero. Kaslasan na nakapapati ang nagbiyak pa ilaan. Sige, mapana ko na iti kwarto ka. Kat ikarigatan yung ituloy, iturog yun. Nagsapa kayo na nakaraing nanabarang. Nasipkot pa ilaan. Nalukaga nga ro di titurog ko gapat. Abusta, nasakit pa ilaan ti ulo. Saan nalukang ti pan naturog ko. Apay ngamin. Riniing nak ni Senyorito Brandon ta pinaalanak iti danong. Nabangungot ni Doña Margarita. Nabangungot? Uno, nagtagtagainap. Ti kayat yung asawan na nabarang. Natay ko man no nabangungot. Nagistayan nga raw. Natagtagainap na ti kabalyeraw. Anya? Nadlaw ko kasta unay ti panagtigargar na. Agasam ta iti panagtagtagainap na kat binagsul ti kabalyero iti atidog nga imukaw. Tagtagainap lang dayjay na nabarang. Awanan ti maramidan ti kabalyero. Natayon. Abusta nalukagag iti nga tirapi eh.
Nadlaw ko ngamin nga ada, nagarudok nga umuli iti agdat. Nagbutengag takunak no adda nakalibas asimrek iti bilyak ket umayda kami patayan. Ni Bruno dayjay. Makakapi ka no. Nagsapa kan anagreeng Susana. Diyak nakaturog anang pampanuno, itinangag ko ang nagsaritaan nyo kan ni Esmeralda idirabi. Diyan mo yung ata, kat matmaturog ako. Ay, mabitlaan ta itimplaan ka iti kapem. Saan mo kumayaw-awan ti saritaan, Emiliano? Apay, saan kayo kadipay ang napabutngan? Iti ipapatay ti kabalyero. No kabailan da ginudas ti maingal, ken nasiglat aman nakigubat. Anya laengen no... Ay, diyak ka mo, asaritaan. Susana, matay amin abanwar. Ngam addan tulat tatumanor a maingal, amang pugipog iti kinadagas. Nabilag daunay. Amangan, no siya pa iti umuna amatay, Emiliano. Saan mo kumaasawan dayta? Dagiti naagong ken naranggas nga asyendero, tirumbeng amaungaw. Tapno maminggan ti panangisaksak napda iti aligagaw. Sumulpa kayo ni tibukot ti kabalyo tumapantayon tatang. Tulungan kayong tupay. Sakbay apanawan kayo. Masapol nga damat lang kadkadwa ni nanang dito'y balay. Saan tayo nga mo? Ganya ti pampananutin da doon ni Margarita kan Senyorito Brandon. Ay, nangruna. Ta saan kano ang nagustuhan ni Senyorito Brandon ti panang sumbat ko kenkwana. Parbangon pa ilaang intay nagsarsarita kami kananang mo. Kat kayat na tayo alapdan. Maawatak ni nanang tatang. Madanagan iti mabalin ang mapasamak kada tayo. Ken adu ti mairamraman. Ngam saan tayo ngagpabigdig ama ingal aman nakigubat tatang. May maysa, tinatay a kabalyero. Ado tayo asumukat kenkwana. Juan Esmeralda, pito tayo asumukat itinatay a kabalyero. Kat inton maminsan na bigat, adu tinasken nga aramidan tayo. Mainsayo dagiti kakadwa tayo ang makiranget iti tinakyagan, ken panagaramat iti punyal. Panangsilo kadagiti kabusor tayo iti tali. Ken agdait tayo iti bulong ti kayo abado tayo. Akas iti kabalyer. Nasakit ti ulo ka nabigatan kabat. Yakon nakaturog iti pan nakalukag ko iti parbangan. Gapay iti panagtagtagainip ni mama. Ito yun ti pinatimplam akapem, gabat. Agyaman naklaw na nanabarang. Laukak man iti arak da ito'y kape. Kasta ti pampamayan ni Bruno. Naisungsungak lang arod kenkwana ang naginom iti nasangar. Ungayam na nabarang ni Bruno. Napan ko kinita iti pagididaan na itay Senyorito Brandon. Nairot pa ilaang diturog na. Nagturuogan da ya Bruno. Sige, mangidadang kay tinapudot adanom. Pangsibog ni Gabat kenkwana. Ayabam ni Gabat inton dandanin nagburak. Senyorita, Tayo tati kagurak kay. Mulang-lang kayo. Siyak tulungan ti mangsulag iti mulagat siya. Aktig na kayo! sige, senyorita. Salbag! Gabat, mapankay ti kabalbalayan. Kahit ko akasarita ni Esmeralda. Uray, tagbat-bati iti balay na. Ay, saan ka masitlaan nga napanaganos? Tatang, Ay, agpatinggan da ito'y apan nakadosa tayo at trabahador. tatang,
At dandag iti pasurot ni Senyorito Brandon amang bantay kada tayo. Ngamawan ni Manong Gabat. Salangadag ko maiti pa ng pangtana kada kayo, di kalman. Ay, saan nakapakadanagan? Agawid kakit din, Esmeralda. Kasapulan na kaninanang mo. Agsublikan to inton malem. Agan-anad kayo kuma. Wen, nukas pangarigan. Nakasagana dadamyan kan tayban iti anyaman ang mapasamak. Uray daan Anyas, Nicolas kan Pinong. Manggapumutin ang mapatpatang kan tiriknada. Nasayat no kasta, tatang. Naturturid dan tumanan. Inton makasurusuro da ang makilaban iti tinakyagan kan agaramat iti punyal. Ay, kamagbagi kan kataytayag dati kabalyero, Esmeralda. Ay, at balindan tulakit di ama ingel aman nakigubat. Oo, oo. Sakpay asubyak ni Nanang iti balay. Sarong karak pa ito'y tanam ni kabalyero. Nano mo asabong dagito'y isagot ko kankwana. Dinagas ko lang iti dalan dagito'y asabong. Sayang lang, kabalyero. Ta saan ta nagkita kin nagsarita sa kabay apimosay ka. Dakal ti pasat mo dito'y pusok. Puray may saka lang ay estranghero. Nasursuro ka ngayon padag. No asino ka man, napatag ka unay kanyak. Agtalinad kanto itilakip. Kat dito'y laban akayat mi nga irusat. Saan lang agpaay ka dagiti kapurukan mi agumaw gawawa iti pan nakawaya-waya. Kanostisya. No dikat. Gapo ta sikatin ang irusat iti daytoy alaban. Isagot minto kan katibaleke. Kan ikaddan ko. Adito'y kami nga aginsayo kadatatang. Kasken ka. Iti imatang dadon niya Margarita kan Senyorito Branton. Kan dagiti pasuruta. Agbalin kami mat a kabalyero. Itay pa nga tuktuk-tukak, Senyorito Brandon. Ngam awan mangilukat itiri daw. Kasla awan tao. Sa deno ko mati papanan ni Esmeralda. Adalang ito mina na Susana. San kang agbulang lang. Agtuktuk ka ba? Esmeralda, adda kami kini Senyorito Brandon. Loktam ko matiri daw. Pigsam! Apay nga pagpagasi ka. No awan mangilukat itiri daw. Usari mo, tibaltok mo. Oh. Ay, Senyorito Brandon. Apay ang mabutbutang tilangayo. Ay, Ni Esmeralda, ay, lading itag. Awan na Esmeralda. saan kayo nga gulbod no saan nyo akay ati madaksan? Saan nyo ngay lamang? Gabat, isa ka na tipaltok mo. Nana Susana, saan yun nga uray nga pungtot ni Senyorito Brandon? Ay, mamati kayo kumakanyak. Awan ni Esmeralda dito'y balay. Nagkuyog da kan ni tatag na. Timtingan ni Senyorito Brandon. Umaidan dito'y akaduanan ni Gabat. Nairting tiho pa na. Ituloy ko lang tati agkabyon. Lakay Emiliano! Ni Esmeralda? Kasarita na ka ni Senyorito Brandon. Naggapo kami di balayo la kay Emiliano. Ngam ni Nana Susana la ang tinadanon mi. Nagkuyog kayo kano kin Esmeralda. Adda ka di amakit-kita yun ni Esmeralda dito'y. Talaga natira ti panagdildilam lakay Emiliano. Tarimaanan nyo ti panagsungsung batyo, Ama Emiliano. Nagkuyog kami kan Esmeralda nga imbay dito'y kalidaan.
tinulungan nakbasit sa pimanaw. Amang ano nagsinalawasiw kayo lang itidalan. Wano adapay sa bali ana pananda. No, inlimang yu kanyak ni Esmeralda. Dalawa nga agpaiso ti asyenda apagpulpuligusan tayo. Ngam saan na kayo ama ilimangan ni Esmeralda? Kas, kadagiti armaskan bala, sinamsam yu. Masapulan din tumutlang sa dinutin ng ilimang nyo na kay Emiliano. May kan kabat. Agawitan ni Jibilia. Agsublitan tulangan. Ibagayo ko ni Esmeralda. Kaya't akasarita ni Senyorito Brandon. Bumugayam tinadlaw ko idirabi. Anagarudog nga umuli ko maitibilya. Kapila nga ta tirantana. Saan nga ta? Ani Bruno ti natagtaga-inip ni Doña Margarita. Amaw nga dagura ni Bruno kada Doña Margarita ken Senyorito Brandon. Nairanra na lang di pa nagtagtaga-inip na. Tila da mapanpanunod ka. Barang! Barang niya ka kanit! Ay, iwan, senyorita! Agturong akong di ta kwartuyaw. Barang! Apay na kabaybayag ka. Sapay na sakit ti ulo, kapoy ti kurang at urok. Dito yun ti pamigat yun, senyora. Kas itibili nyo. Gatas ti baka ti kayat yung atimplaag nga inuman niyaw. Makapsutag launay. Ni Brandon. Nagkuyog da arimwar kinigabat itay senyora. Ngam saan da pa'y nagsublay. Ala, rumor ka dito kwartok. Diyak kahit na makitkita ta rupa ang bayat ti pandangan ko. Abay akas lamabut-butang tilangayo na nabarang. Inungtan kan dinusa na kayo kadimanan ni Doña Margarita? Di mo ka din nga ti panangbugkaw ni Senyorito Brandon kanyak. Kaslada kapungtot na unay. Nabannog ngamin. Saan mi anadanon ni Esmeralda iti balayda? Kuna ni Nana Susana ang nagkuyog da kini Ama Emiliano iti kaladaan. Ang awan mo tijay. Amangan no nagawid matlaang. Oh, di nagsasabat kami kuma. Apay asaan ko ang napanunot adagos. Ay, rumwarak matlaang. Barang makamakam ko pa'y ni Esmeralda. Sa dinaw. Saan kayo nagsaludsud pa'y? Sige, mapana ko na. Saan ka kading nagpakada kini Senyorito Brandon? Ina, talaga ada kayo nanabarang. Day takot, te pakadusdusahan nyo. Kunak tupay adito iti imayan ni Esmeralda. Saan pa'y lang ang nagawid iti balayda? Ni Esmeralda lakit diti nang idanon kadagita asabong. Iti tanong ti kabalyero. Awan sa bali ang mga ramid iti daytoy. Anya ti kayat asawan daytoy. Numaamuan ni Senyorito Brandon at ti kabalyero ti ayatan ni Esmeralda. Agpungtot lakit di amay salaang nga estranghero ti mga tew kenkwana. Apay bumbumsak kayo, nanang. Kaslada kabutang niya launay. Ay anak ko, naggapo dito'y nagabat kan Senyorito Brandon. Apay, saan na kayo kadian nakita iti kaladaan? Nakapanawak siguro itayan. Sinarong karak pa namin ti tanong ni kabalyero. Anya, apay a pinanawam ni tatang mo. Amagan no iso, ti pagikarwanda anak ko. Kabalyo, nanang. Nagsublida nga ta. Alam, ti pagtuk ko. Ay, anak, sa dito ti papanam? Kasatak. Iti mo't kwartong ti pagturungam. Apayan niya ka di ti pampanunutom nga aramidan. Esmeralda! Amok ang nakasangpot kayo ni Tibalayo. Nigabat na dyan anak ko. Talaga nagsublida ka ni Senyorito Brandon. Anyaya tiranta na ka anak ko. Nanang. Diyak mo. At dalang alaki ti kwartok.
Bay, anyo itang agure. Anya di alaon iti kwartom. Ipaltog ko na nan. Ay nabaw, saan anak ko? May sagmak ka iti dayta apang panunutam. Kalpasan ti pan nakatay ti kabalyero. Awanan ti kabutan ko nanang. Dito'y kayo lang. Anya, Esmeralda, aguro-uray at dito iruat. Saan ka pumanaw? Aging gay ti saan ka makasarita? Pag may isang atalita ang kapat. Wan! Umaya kang! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tatanda ako iti sang manong kabat. Anyat ibagam kanyak. Saan dak anadanon kani Senyorito Branton dito balay. Saan dak ka nakita akaduak ni tatang iti kaladaan. Sino biyan nakpailaan? Inrantam a pinagparang tinakasabikal a paltog mo, Esmeralda. Anya ti kayat mo asawan dayta. Nagasat ka. Tadyak kadwa ni Senyorito Brandon. Uray kaduam ni Senyorito Branton. Sa anak amabutan? Saan ka mabutan kin ni Senyorito Brandon? Amom ngamin, asaan nakaamay turad adangran. Tay ayatan naka. Ngam kabailan naka aparagsakan. Bastos! Esmeralda. Pinagsabat ko titong palitaro pamanong kapat. Kapo iti nalaos apong tutkukin ka. Naturod ka nalaing ka apumaltog. Ngam paaramat ka lang kadagiti managdakdakas. Natay lang arudon ti kabalyero. Pagpanakal mo pa lang. Amok akagapgapom. Ijay tanam ni kabalyero. Ha? Kayat mo pa'y dayja kabalyero? Idinto mabalin mo mati agpili kada kami kini Senyorito Brandon. Saan ko apagtatakbo ng ti uray asino kada kayo? Ita, ibagamon na niya tirantam. Ni Senyorito Brandon ti adagagara na kin ka, Esmeralda. Pinanak nakaklaan. No sa dino, tinapanam. Nagsubli ni Gabat. Kan agdarong dito ayan ko. Oh, nabannog kayo sa una yan, Amay Miliano. No saan kayo kumaamaag? No inraryo dagiti sinamsam yung armas ken bala. At dagong gunayo asa nga gasot aribo a pisos. No bilang podno day tanga ipagpabasol yaw, Gabat. Namnamaem nga tanga itong pal ni Senyorito Brandon ti Karina. Huwanaw, patayin na kami. Ano ti panagkunamla kay Emiliano? Saan amaag ni Senyorito Brandon? Ganda ito'y tilaglagi po nyo. Saan nyo akabailan adarupan ti bilag ni Senyorito Brandon? Nasisiglat kami apasurot na. Laglagi pam. Uray rinat ket makapuling. At dalaban dagiti babasik. Sayang lang ti panawon ko ang makisinopyat kada kayo. Nadanon ko ni Esmeralda di balayo. Daklam mo, no anya ti aramidan ni Senyorito Brandon. No maamuan na sinarungkaran ni Esmeralda, ti tanem ti kabalyero. Awan ni Bruno iti pagigidaan na. Nagdamag ak kadagiti agbambantay iti ruangan. Saan da kanupot na nakikita? Ay, napanan na nga tangarudan. Ho! Ho! Ada dinting nga nakakabalyaw. Master Gandak! Kayat ko makasarita ni Senyorito Brandon! Senyorito Brandon! Adakon! Anya tibagayo kanyak? Ni Esmeralda? Ay, nagturudan nga imay dito'y bilya. Kayat na ka na makasarita, Senyorito Brandon? Iso asya kong timay dito'y filya. Talaga napintas ka, Esmeralda. Pag mauyungan naklao na iti kinapintas mo. Amom ka diya kalabit dot mo dahil ito yung inaramin mo. Di mo ka din na panunod ang mabalin na saan kan na makarwarpay.
Anya teramidin yung kanyak. Patayin dak. Amok nga awan gaway ko kada kayo. Kas makita yo. Awan pulos igam ko ngay may dito Villa. San ka ngan anman? Ngem pataying kay tiragsak, Esmeralda. Amok nga idi pa lang arapa-apom ama ikotanak senyorito Branton. Mabalin nagbaligi ka iti kayat mga ramidan kanyak. Unak tupay, ngagin ko kuna ka lang, Esmeralda. Numanugot ka nga asawahan ka saan kay na marigatan kada tatang kinanang mo. Asawaan ko nam senyorito Brandon? Ha, kabalam nga ta asupiyatan ni Doña Margarita? Ha? Naikuling ka itimbagak senyorito. Saan ka di apod no ti kunak? Saan akayat ni Doña Margarita asyak anano mo ti asawaan? Esmeralda. Apay akayat nakakasarita? Tapday parupayo ka di? Nga awagin ti gaway mi tanatayan ti kabalyero? Saan ati ipapatay ti may sa estranghero? Ti mangiruper iti kalintigan mi? Nagsaysayang kayo lang iti oras. Saan nyo akabalan ti kinabilig mi ken ni mama? Ado ti tao yo. Ngem saan mi ngay paluos nga ilupit-lupit na kami laan? Agpapada to'y laan nga da kalintigan da nga agbiyak. Madanagdag. Jak nalapdan ni Esmeralda. Ay, ang mga nun niya ti mapasamak kan kuana iti ipapan na iti Villa. Awan pa'y mo't pulos armas na. Ang no adda igam na anapan iti Villa. Delikado latta. Tore babae iti kinatao na. Saan dalakit day apakawanan. Awan mo't ti serbi ti biyag ko. Numatay ti kakaiso ng anak mi ken ni Emiliano. Ay, no ipangagdakla kuma dagiti agama. Anyan. Ay, kanayo na madandanagan. No anya ti mabalay na mapasamak kadakwada. Ninada barang. Kinamakap niyak. Anya nga tatibag ka na kanyak. Esmeralda. Ay, Apay na barang. dayawag ti kinaturod mo nga imay dito ibili ah. Di mo lamo no kasano ti panagner-nervyos ka. Kasano no dadakas nga inaramid ni Senyorito Brandon kan ka. Naimbat, tasaan anak ibiyang ni Doña Margarita. Saan naktumat lang ngayong gaan ni Senyorito Brandon, nana? Amok, agpapada tayo nga adipan. Ako rin kayo. Apay asan kayo pala pumanaw dito Villa? Tapno maitarayan nyo ti kinarangkas dagiti asyendero. Narigat ti biyag ijay lugar may balasang ko. Anong saklatan? Sige, saan kayo amaawanan ni tinamnama? Agpatinggan tumot lang ti kinadakas dagiti mga kuskuspil kada tayo. Sige na barang. Angalo, mapantan. Agad anad ka kuma. Wala na. He, ya, ha, ya. Nanabarang! Nagbayakan! Makapungto na kalore. Nagturad ni Esmeralda ka nagtiimbaga na kanya. Kaslaim parupa na kanya ka may sak ng inutil. Kanyak kabala na supiyatan ni mama. Daituyan ti adobo akar ni ti baboy apulutan nyo, senyorito. Naimbag tanda pa'y nabate. Nagbayag ka nakatulong? Ngam... Agmuling-ling ka pa ilaan? Ay, apay, senyorito. Anya ti bidot ka o. Damagang pa ilaan! Ay, Kahit mo ka di, taitakab ko iti rupayo di nakamalukong, ha? Kita man, nagado abuok kan lalat ano mo? kuha, sigod matakas sa senyorito. Pagkalintigan ka pa ilang, panawanak manlangan, ang mga numatong-patong pa ka! Ay,
anak ko. Agyaman nakasangpit ka nga wat tidaka sa napasamakin ka. Ay napo, di mo la amaw no kasanaw ti panagdandanag kaw. Kabayla ka sa lakniban ti bagik nanang. Saan ako nakas idi analupoy. Basit la pa kaapaayak idi. Pamaraya akong ti agsang-sangit. Agaman ako, agmay-maysa ka. Nagadaw ti pasurot ni Senyorito Brandon. Ulitak na ibaga kada kayo nanang. At damot gaway dagiti babasit akas kada tayo. Kanamok, saan naktumot lang ngayong kaan ni Senyorito Brandon? Iso asan arumbo nga ipakita tayo ti panagbutang? Ay, Esmeralda anak ko, naturod kan. Dayta ti pakaisagma ka man ako. Dinggendak nanang. Saan na makatulong ti panagsangit yo kan ti panagdandanag yo kanayon? Barang, unam nga tajak nakita ti panakisaritam ken ni Esmeralda. Anyat imbagam ken kuana, ha? Kuha, senyora. Apay, di ka makasaw. May saka kadimot makikumkomplot ka na giti trabahador? Saan ka kadipay lang nagnakam iti panang dangran ko ken ka? Pakawanindag ko mano, pakabasulak ti panakisaritak kini Esmeralda, senyora. Pangaasiyo, tas andak ko mamanin adagran. Anya ko mati maaramidan, ti may sa abaka takas kaniyak. Mga, anya manan dayta? May saka pa Brandon. Anya man iti basol ni Nana Barang. Nusan kayo ang nagtagarian, abangan no din ang ranyo manan. Nakitak nga min na kinasarita na ni Esmeralda. Nagasat na ita nakapanawan. Linati ko kuma. Mama. Nangag ko na kiti bagbagan ni Esmeralda ka. Impalubos mo a pinabay na nakalatan. Dahita ka diti barbarte kang Brandon. Saan ko amaklon de kitimbagga na kanya? Binilin ko dagabat a kidnapan damanan ni Esmeralda ket ilimengda iti basement. Ha! Dahita ti saan mo aramidan. Saan mo kay sangpet ni Esmeralda diti Villa? Ad-adda pa yadyak kayat na isot na sawam. Nainsulto a kitimbagga na. Saan ko kano ama supring ti pagayatan niya? Ha! Dahita timbagana. No impalubos mo kumaan na kibiya nga kita eh. Saan latong pawan no lati ko tinarabanan na kanya? Ay napo, nakaturog ak gaya mo na. Ay, nakadanon nga tan ni Esmeralda iti kaladaan. Ay, Diyos ko, tarabayam kumadag iti agama. Tawang kumatida ka sa mapasamak iti panagawid da. Ay, Diyos ko, amaw, saan yo apagayatan ti panagipales ken panagayos ti dara. Ay, lawagan yo kumati panunod da. Ket sumamay kumati bilag ti espiritu kadakwada. Tapno maamiris da, asaan, panagpipinatay ti makasulbar iti pan nakairurumun me. Agtalukak apaw iti kinabilig yaw. Awan ti banaga di yu kabailan nga ipatumpal, Diyos ko. Nunas ken ang makibiyang, ken ipaakat yaw ti kinabilig yaw. Ti pagayatan yu kuma ti matumpal, Diyos ko. Ni Esmeralda. Umay nalakit di sukunan ni Ama Emiliano. Apaya sinabat nakmanong gabat. Tapnoy pagakkan ka. Nakapagsarita kami ken Senyorito Brandon. Napana ka mismo ijay Villa. Anya. Ha, di ka mamati? Di ko nang natakot jak may turut ti mapan ni Jay Villa. Pinabainakpay ni Senyorito Brandon. Ha, kaya't nakano nga asawan. Di na matirod masupring ti pagkayatan ni Doña Margarita. Naturod ka nang ibaga iti dayta, Esmeralda. Agyaman ka. Ta saan nakaadinangran ni Doña Margarita? Ken nakaruwar ka asibibiyag. Agmay saak anapan iti Villa manong gabat. Kanawan igam ko.
Ngam sa anak butang. Inuroray ko ti sasangpit yung ni Esmeralda Emiliano. Amok, na istoryahan ni Esmeralda ken ka ti ipapanda iti Villa. Naturidan ti anak ta, Susana. Napaw, taday ta ti kayat mo ang mapasamak. Emiliano, babae iti anak ta. Ngam, kayat mau nga agbalin ang maingal aman nakigubat. Di mo la pampanututan ang maisagmak jay anak mo. Amin tayo at trabahador. Arig na naikaliti may sa asaka tayo iti daga. No bilang awan to tigasat kaw, Susana. Ni Esmeralda ti mangituloy ito iti dangadang. Anya! Ay apo, Emiliano aya, saan? Pangasim ka di Diyak kayat nga adamatay ka na tayo. Diyak maklon ti panang pabain ni Esmeralda kaniya. Naturay ni mama. Ngam saan na ang mabalusing-sing ti pagkaitak. Panagkakday ta kin Esmeralda. Senyorito, Dimtim kayo gayaman kabat. sinubyan ni Esmeralda nila kay Emiliano iji kaladaan. Nagkuyog da nagawid. Dumngeg ka anay bagi ti bagakabat. Kidnapin nyo ni Esmeralda. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.